Tuhan, i ja pe kita ringan, iarapken kami maka kita tetap lit i bas pasu-pasu Tuhan. Terkhususna man banta perpulungen Runggun Duri, i bas berngi enda kita ngelakoken PJJ-nta. Tanggal 5 seh 11 April 2020. Janah ipandu kami jenda nari, arapen kami kerina kita mengikuti kebaktianta. Dibata si masu-masu. Guna menaken PJJ-nta enda, rende kita arah kitab ende-endenta, nomor 213, siendeken ayat 1 ras si peduaken, si ibabai song leader ras pemusikta. Kekelengen ni Tuhan, guna ndengkehken Kata Dibata, ngorati bahan PJJ-nta i bas wari enda, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Tetap ijaga kawalinNdu kami, tetap ipasu-pasuNdu kegeluhen kami, seh maka malem kel ate kami i bas kami ndalani wari-wari kami. I bas paksa enda pe, o Tuhan, ate kami ngorati kerna KataNdu. Tuhan, Kam si masu-masu pusuh perukuren kami, gelah KataNdu enda, Bapa, banci jadi penyemangat, banci jadi motivasi nandangi kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Gelah tuhu-tuhu arah KataNdu enda pe, Tuhan, tetap idalanken kami bagi si ngena ateNdu. Amin pe la terligen matandu ngidah, maka kondisi kami, situasi negara kami, situasi perpulungen kami, la banci kami jumpa ras-ras guna melaksanaken PJJ kami. Tapi tek kami, Tuhan, i bas si enda pe kerina, i bas kami ngelakoken ibadah kami tetap terpuji, termulia gelar Tuhan. Enda kami, Tuhan, tetap Kam si ngerana, tetap Kam si erkuasa nandangi kata si isehken kemahenNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi bahan ogenta i bas PJJ-nta sekali enda, ibuat i bas Roma 8 ayat 9 seh 11. Roma 8 ayat 9 seh 11 iogeken kami jenda nari, mari kekelengen Tuhan ras-ras kita kerina guna mperdiateken pustakanta. Roma 8 ayat 9 seh 11 bagenda kata Dibata. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e. Seh jenda pengogenta. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas proses kegeluhenta, Dibata tetap ikut muat bagin i bas kai pe si ilakoken kita, i bas kai pe si idalani kita, terkhususna i bas kegeluhenta. Seh maka la lit, seh maka banci kita ndalani kegeluhenta seh asa genduari enda. Adi la kin man pasu-pasuna, tentu la lit gegeh ntah pe kengasupenta lako ndalani kegeluhenta. Tapi kekelengen ni Tuhan, engkai kapndu maka rusur kal aku ras kam, rusur kal manusia guna ndatken kai si jadi sura-surana? Gegehen kita ndalanken sura-sura dagingta, asangken ngandalken Kesah Dibata. E maka gelah uga aku senang, gelah uga sura-surangku si jadi, gelah kai si keinginanku contohna, banci kudatken, seh maka kai pe kulakoken. Artina belinen kepe sura-sura daging asangken Kesah Si Badia. Memang sura-sura daging e banci kari sidatken. Tapi tek kita kekelengen ni Tuhan. Kenca enggo sidat e, pasti nge lit penyesalen ntah pe kekecewaan si nialami kita. Erkite-kiteken kita tidak mengandalkan Tuhan. Tapi adina sidalanken sura-sura Kesah Dibata, tentu e mereken kemalemen ate. Perbahan kita tetap setia i bas proses si ibereken Dibata nandangi kegeluhenta. E maka kai pe si nilakoken kita, janah kai pe si idatken kita, adi i teruh koridor Dibata ntah pe i teruh perkuah ate Dibata, tentu ngasup kita ngalokenca, janah malem ateta katawari paksa pe. Kekelengen ni Tuhan, lit pernah sada cerita, e me kerna sekalak raja. Kebetulan raja enda lit i Cina, i bas sada kuta i Cina, si enggo memang berumur. E maka enggo metua akapna bana, janah enggo rusur kurang kesehatenna. E maka rukur ia maka harus me itadingkenna kerajanna ntah pe singgasana si ia mimpinsa. E maka kekelengen ni Tuhan enggo melala pejabat-pejabat menawarken man raja enda ndai, perban i bas kinituanna, i bas kurang kesehatenna. Maka reh nina man raja, "Pilihlah pejabat-pejabat, ntah pe anak-anakndu si jadi gancihndu." Tapi kai kapndu si jadi, kekelengen ni Tuhan? Raja enda mencari hal yang berbeda. Mencari sesuatu hal si berbeda arah kai si usulken pejabat-pejabat enda ndai. E maka raja mengusulken ia ndarami ntah pe pepulung kerina anak perana si lit i bas kuta e. Isuruhna kerina pejabatna atau pepulung kerina anak perana si lit i bas kuta e. Maka enda me kari si iseleksi guna gantiku, nina. E maka kenca e kekelengen ni Tuhan enggo pulung me kerina anak perana kuta ndai. Mamang ate anak perana enda, kai nge maka kami pepulung raja enda atena. E maka iumumken raja me nandangi kerina anak perana enda ndai, "Kam kari ipilih salah sada guna nggantiken aku jadi raja." E maka kenca si e kekelengen ni Tuhan, ibereken raja enda me anak perana enda kerina tersada benih. E maka sengget kal ia kerina mamang atena, janah lit ka perbiarna, lit ka periahna ukurna, "Ih, ntah aku nge kari ndia." E maka, "Is, aku gua pe labo atan," atena ka. E maka kenca enggo ialokenna benih ndai kekelengen ni Tuhan, kai kapndu nina raja, "Mulih kam kerina ku rumahndu, suankenndu kari benih enda, isiramndu, irawatndu, seh kari 1 tahun, ibabandu mulihi man aku. Janah e kari si jadi penilaian, kam banci jadi gantiku, nggantiken aku sebagai raja, ntah lang." E maka kenca si e kekelengen ni Tuhan meriah kerina ukur anak perana enda ndai, kerina ia adat bagin, janah lit sada i je anak perana si tergelar Ling. Ia pe ndatken biji enda. E maka mulih ia ku rumah meriah kal ukurna, ijumpaina nandena, iturikenna me kai si terjadi. Bahwa raja memilih anak perana si lit i bas kuta e guna nggantiken ia. E maka reh nina nandena, buatna sada pot iisina taneh, "To nakku, suanken benihndu enda ndai, janah tama i darat jendela ah." E maka kenca bage kekelengen ni Tuhan, tande warina, isiramna lalap benihna ndai, enggo pe seminggu la turah-turah. La lit kai pe perubahan si terjadi nandangi benih enda ndai. E maka ndarat ka me ia, biasa adi anak perana i bas kuta kumpul-kumpul ia. Ngeranai me kerina temanna, "Is, bungaku enggo galang nake, enggo kalit bulungna, enggo bertumbuh ia, kusiram tiap wari." Kerina nuriken bahwa bibit ntah pe benih enda ndai enggo turah. Tapi lit sinik saja ngenca ia. Erkite-kiteken kai kekelengen Tuhan, la lit perubahen si terjadi nandangi benih si isuanna ndai. Tande bulanna, seh tande tahunna. Kai pe la lit, hanya terjeng pot berisi tanah. E maka kenca enggo i bas sada wari, reh me pengumumen i bas raja, maka anak perana si enggo ibereken benih enda ndai pulung mulihi guna maba benih si enggo isuanna. Tapi kepeken kekelengen Tuhan, lit enda mbiar ia, "Is, aku la pedah ikut nande. Uga akapndu ningku mbabasa mela aku, kai pe la lit si turah i bas potku enda ndai. Sedangken teman-temanku ia enggo turah kerina bungana, enggo turah kerina sinuan-sinuanna," nina. Tapi kai akapndu nina nandena kekelengen Tuhan? "Labo kebiaren tunakku. Si penting kai si lakokenndu, kai si isuanndu ndai, e hasilna si ibabandu," nina. E maka kekelengen Tuhan berangkat me ling enda ndai. Cabun-cabuni ka ia gelah ula kal idah raja potku enda ndai tena. E maka kerina enggo baba sinuan-sinuanna, lit deba enggo babana batang rimo, lit deba enggo bunga erbage-bage kerina bungana. Meriah kerina ukurna, gua pe aku kari si terpilih jadi raja atena. Tapi kai akapndu si terjadi kekelengen Tuhan? Iidah raja me sekalak anak perana enda ndai hanya membawa pot si isina taneh. E maka isuruhna me pengawalna, "To legi anak perana ah," nina. E maka ilegina me ling enda ndai ibabana ku lebe, seh maka iumumken raja kekelengen Tuhan. Kai akapndu nina? Hadirin yang terhormat, enda me si jadi rajanta mulai detik enda. E maka iberekenndu salam penghormatan nandangi rajanta enda. Sengget kal kerina kalak si tedis i je kekelengen Tuhan, si pulung i je ndai. Terkhususna anak perana si maba kerina tanaman-tanaman ntah pe bunga-bunga ndai. E maka kai akapndu nina raja? "Kam kerina anak perana si ibabandu tanamen ena ndai, kam enggo erbahan kebohongen. E maka sada ngenca si jenda erbahan kejujuren. Engkai maka bage ningku? Erkite-kiteken benih si kubereken bandu enda enggo leben mbarenda ibelgang kami. Seh maka lanai enggo banci turah. Tapi kai si terjadi? Ibabandu batang rimo, ibabandu bunga si erbage-bage rupana. Jadi i je teridah maka tentu la lit kejujuren i bas kami." E maka bual kerina. E maka enda me si terpilih jadi raja, si maba pot ras isina taneh ngenca. Kekelengen Tuhan. Adi sidah arah cerita enda, bage pe si idah ka i bas teks renungenta ndai. I ja Paulus menguraiken dua golongen, e me kalak si nggeluh ngikutken sura-sura daging, bage pe kalak si nggeluh ikuasai Kesah Dibata. Adi siidah kekelengen Tuhan, melala anak perana si erbahan berbagai cara me bage, guna ndatken gelah aku banci jadi raja. Tetapi lit mungkin si latih akapna rukur, tande mingguna, tande bulanna, tumbuhenna ntah pe bibitna ndai lalap la turah. Tetapi ia tetap setia, kai si terjadi, kai kira-kira rencana si lit i bas bibit si enggo isuanna enda ndai. E maka i jenda kekelengen Tuhan, nggeluh ngikutken sura-sura daging, menginginkan, ntah pe menyenangken, gelah uga ukurku senang, ntah pe memuasken tabiat-tabiat si erbahanca manusia ndabuh ku bas dosa. Dihalalkan segala cara. Amin pe la pas si ibahanndu e, nina Dibata me bage. Ia, sitik-sitik kel labo dalih gelah aku senang. Sitik-sitik kel labo dalih gelah sura-surangku si jadi. Tapi adi nggeluh i bas Kesah Dibata kekelengen Tuhan, e me ndarami ras tunduk nandangi pimpinen Kesah Dibata. Ras geluhna berpusat nandangi Dibata. E maka kerina si berbentuk dosa, kerina si berbentuk sura-sura daging, kerina enda ikesampingken. Tapi kita tuhu-tuhu i teruh pimpinen kuasa Kesah Dibata. E maka adi sidah ndai arah bahan ogenta, ayat 9, i jenda ituriken maka selaku anak-anak Dibata kita harus yakin ras memang siaminken maka kita nggeluh rikutken sura-sura Kesah Dibata, janah lit i bas kegeluhenta e mekapken kekelengen. Adi lanai bo kita ngasup engkelengi dirinta, engkelengi kalak si deban, berarti sura-sura daging nge sidalanken. Lanai kita idemi kuasa Kesah Si Badia. Adi guling pe kalak meriah ukurta nge bage, ceda pe pusuh kalak malem kel ateta. E maka kai selain kekelengen? Keriahen, keriahen si idatken kita. I bas situasi si uga pe kekelengen Tuhan amin pe ceda pusuhta, gulut pusuhta, seh ka pe senang ka kal pe pusuhta, tetap kita ngataken bujur man Tuhan, erkite-kiteken kai? Enggo ngasup kita ngaloken si uga pe i bas kegeluhenta. E maka kemalemen ate, kesabaren, sabar i bas proses, setia i bas proses, janah dalanken perbahanen si mehuli, rikut meteruk ukur bage pe ngasup engkuasai diri. Enda adi kita nggeluh i bas Kesah Dibata bagi si tersurat i bas ayat si 9 ndai. E maka Jesus pe kekelengen Tuhan i bas paksa nandangi kematenna tetap ia ngelakoken si mehuli, lang banci saja. Ia menolak. Tapi ia tetap ndalanken si mehuli. La ia memberontak, tetapi Kesah Dibata ringan i bas ia, bagi nina Matius 3 ayat 16. E maka tetap ia ndalanken bagi si ngena, ntah pe bagi sura-sura Dibata. E maka adi sinin ka kekelengen Tuhan ayat 10 seh pe 11, ikataken maka ngaruh Kristus i bas geluhta erbahanca tendinta tetap nggeluh, sebab Dibata enggo ngerembakken kita kempak diriNa. Ulihna labo kita mbiar, sitik kal pe kerna kematen. Lanai kita mbiar. Janah pangen kal siakap nadingken kula enda gelah banci kita ras Dibata. Bagi ning kami ndai, adi kita enggo ras Kesah Dibata, adi kita enggo ras Dibata, tentu sitadingken sura-sura dagingta. Janah tangkas kal ikataken maka arah perbahanen kekelengen Tuhan man anak-anakNa, e maka Kesah Dibata erbahanca kita ndatken kegeluhen si mbaru. E maka kita enggo nggeluh si mbaru. Enggo sitadingken kegeluhenta si male. Jadi tema si seh man banta kekelengen Tuhan, nggeluh si mbaru i bas Kristus. Berarti nggeluh si idemi Kesah, berpikir ras bertindak bagi sura-sura Kesah, ras mereken kegeluhen perbahan kuasa Kesah Dibata e si menyingkirken perbahanen-perbahanen doni, ntah pe kuasa-kuasa doni enda ndai. Tapi kalak si nggeluh i bas kedagingen, e lalap nge kari berusaha memuasken kedagingenna. E maka kai pe ninta, ikuasai Kesah pe ninta. Tapi adi lalap kita ndalanken sura-sura Dibata, e tentu la Kesah Dibata si erdahin i bas kita. Tetapi kekelengen Tuhan banci menyebabken kematen, karena orang yang hidup di dalam daging akan mati. Bali ras anak perana si nterem ndai. Seh maka idatkenna e mekapken kemelan. Padahal benih si iberekenna enggo belgang, tetapi erkite-kiteken ia ndalanken sura-sura dagingna, gelah dat kal aku jadi raja atena, kai pe idalankenna. Seh maka dungna mela akapna me bage, labo ia tehna ndai kai rencana raja arah bibi enda ndai. Kekelengen Tuhan, mari sigejapken uga kegeluhenta selama enda. Kuasa kai nge lit i bas kita? Janah kai, sura-sura kai si idalanken selama enda? Apakah sura-sura dagingta? Apakah sura-sura Dibata? Janah kai perubahan-perubahan si lit i bas kita, seh maka kai ka tekadta genduari nari ku lebe enda? E maka adi tetap kin kita i bas nggeluh si male, tetap kita ndalanken sura-sura dagingta, janah e serasi man banta, malem ateta terusken me bage. Labo terpaksaken. Tapi adi lit ateta perubahan, idemi kuasa Kesah Dibata ateta geluhta, mari tetap sipindo pimpinen Tuhan. E maka gelah ula kal sura-sura dagingta, gelah ula kal tetap sicedaken pusuh Dibata, gelah ula kal sisalibken ka Dibata e pedua kaliken. Erkite-kiteken dosanta manusia, maka ia mate i kayu persilang kekelengen ni Tuhan ngamburken dareh. Seh maka genduari kita enggo selamat, tapi e pe tetap sura-sura dagingta si ilakoken, sahun me sisalibken Dibata pedua kaliken. Tentu ceda kal pusuhna me bage. Tapi atena min kita selamat. Langa dilakap ndai iban keleng atena, sengkirep mata kena saja pe banci kita radas kerina. Labo kita banci nggeluh i bas paksa genduari enda. E maka kekelengen Tuhan i bas minggu enda pe adi Senin bahan PJJ-nta, kita ikaitkenna ras uga kita ngelakoken kebaktian Kamis si Badia. I ja Jesus nandangi kematenNa ibahanNa lakon persadan si badia, janah iturikenNa maka enggo seh paksana Ia ngenanami kiniseran guna kiniulin manusia. Enda me si jadi peringet-ingeten man banta. E maka kenca dung kari si e kekelengen ni Tuhan, kebaktian Jumat si Mbelin. Kenca dung kari e kebaktian Sabtu Pengharapen, enda pe si renungken uga kekelengen Tuhan man banta. Seh ka kebaktian Paskah, pendilo man banta gelah kita mulihi nginget maka Jesus ngenca ngasup ngelawan dosa. Ia nebusi kita, janah kekekenNa ngenca si ngasup nelamatken kita, rikut pe mpekena-kena kegeluhenta. E maka, iajuk kami man banta kerina perpulungen Tuhan. Amin pe mungkin la kita banci pulung i bas Rumah Pertoton Tuhan. Tapi tek kami, i bas rumahta masing-masing pe, adi kita tetap mindo penampat, mindo gegeh man Tuhan, Tuhan tetap pulung ras kita. Sebab kai nina dua telu kalak si muji Aku si ikut ertoto, tentu Aku pe hadir i tengah-tengahna. E maka erpengarapen kami, maka kerina pe kita ikut muat bagin, janah tetap sitadingken manusia si male bengket kita ku bas manusia si mbaru. Bagi nina temanta ndai, nggeluh mbaru i bas Kristus. Maka Tuhan si masu-masu kata enda, janah tetap erpengarapen kami, Tuhan si masu-masu kita kerina, janah kita pe banci jadi pasu-pasu nandangi doni enda. Amin. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, seh me paksana kita genduari mpepulung persembahen pengataken bujurta. Mari ersikap kita, janah tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 471, siendeken kari ayat si pemena si ibabai song leader ras pemusikta. Kekelengen ni Tuhan, genduari seh paksana kita bengket ku bas pertoton persembahen bage pe syafaatta. Enda pe banci ibabaindu i tengah-tengah jabu, banci kam gantian. Bage pe kari tetap sitotoken kerna kesehatan keluarga jabunta masing-masing, bage pe negaranta enda, gelah i bas situasi enda pe tetap kita megegeh, nandangi virus corona pe banci bene i bas doni enda nari. Rikut pe kari itambahindu i bas topik pertoton syafaat si lit tertulis i bas buku bimbingen PJJ-nta. Kenca dung kari si e itutupndu alu pertoton Tuhan. Endam kebaktin PJJ-nta i bas wari enda, erpengarapen kami kerina kita ikut muat bagin gelah tetap terpuji termulia gelar Tuhan arah kegeluhenta, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur.